Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Царь пушкалэсь копизэ, заводысь ялан ӝуась тылэз но Россия композициез возьматӥзы толон Удмуртилэн тӧроезлы Александр Бречаловлы Ижкарын. Элькунлэн тӧроез «Ижсталь» заводэ вуылӥз. Александр Бречалов нырысь ик заводлэн узыр историеныз но йылолъёсыныз тодматскиз. Соос 18-тӥ даурысен кыстӥсько. Собере элькун кивалтӥсь предприятиысь цехъёстӥ ортчиз, ӧнерчиосын но ужасьёсын вераськиз. Туннэ «Ижсталь» кунамы андан ӵыжатон удысын тыршись заводъёс пӧлын азьветлӥсьёс радын. Со пыре кунмес утёнлы ваньбур поттӥсь предприятиос пӧлы. Татын араз 300 сюрс тонна андан ӵыжато. Обороная огъетын сяна, ваньбур пӧртэм удысъёсын кутӥське. Ижкарысь андан Азиысь, Америкаысь, Европаысь но СНГ-е пырись кунъёсы кошке. Удмурт Элькун вуоно арын федерал коньдэтысь 14 миллиард манетлэсь ятыргес юрттэт басьтоз. Нырысь валысь чакламъёслэсь со ог 4 миллиард манетлы тросгес. Со сярысь журналистъёсын пумиськоназы веразы Кун Думаысь депутатъёс Андрей Исаев но Игорь Сапко. Лыдэ басьтоно ке Удмуртилэсь коньдонэн но кун пунэмъёсын кылдэм секыт югдурзэ, бадӟым юрттэт вылэ оскиськыны шуг вал, шуиз Андрей Исаев. Но асьмеос быгатӥм Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерстволэсь пуктэм куронъёссэ быдэстыны. Соин ик шаермылы юрттэтлэн быдӟалаез потӥз. 14 миллиард манет пӧлысь 4,5 миллиардэз мыноз бюджет удысын тыршись ужасьёслэсь уждунзэс будэтыны. 100 миллион манет чакламын туризмез азинтонлы, миллиард 650 миллион манет мыноз гурт удысэ. Удмуртиысь автомобилен ветлӥсьёслэн огазеяськонысьтызы азьветлӥсьёс Ижкарысь валтӥсь урамъёсы дун тырыса машина пуктылон интыос лэсьтыны ӵектӥзы. Малпанъёссэс соос веразы 2018-тӥ арын тупатоно сюресъёслы сӥзем кылзонъёсын. Кар агломерация программаез быдэстонлы 1 миллиард 400 миллион манет висъяськоз. Транспортъя улосвыл министерствоын сюресъёсты тупатъянлы коньдонлэсь быдӟалазэ кык поллы будэтыны чаклало. Ижевскын кулэ лэсьтыны Баранова сюрес, Селтинской урамысь но Олег Кошевой урамысь, малы ке шуоно асфальт но ӧвӧл, щебёночной покрытие но ӧвӧл. Собере кулэ лэсьтыны Промышленной урама, малы ке шуоно та ульча магистраль, бадӟым транспортной потокез. Кылзонъёсы люкаськемъёс Кам шур вамен выж дорозь сюресъёсты тупатонлы но саклык висъяны ӵектӥзы. Со трафиклэсь быдӟалазэ йылэтыны юрттоз. Озьы ик али Ижкарысь валтӥсь ульчаосын парковкаос тырмымтэен лэчыт ужпум сылэ. Ӵектонъёс чузъяськизы дун тырыса машина пуктылон интыос кылдытон пумысен. Матысь нуналъёсы Ижкарын Удмуртской урамысь куашкам юртлэн нырысетӥ куинь подъездъёсаз улыны луонлыкъёс сярысь тодмо луоз. Солы йылпумъянъёс лэсьтыны кулэ Россиысь лэсьтӥськонъя министерствоын. «Удмурт граждан» проектысь ӧнерчиос юртлэсь ӟечлыксэ эскеризы ни. Соослэн чакламзыя, юртэз уже кутыны яра. Туннэ ӵуказе та ужъёсъя йылпумъянъёссэс шараялозы Москваысь ӧнерчиос. Тодады вайтом, Удмуртской урамын 261-тӥ юртын пуштон учыр луиз 9-тӥ шуркынмонэ. Сизьым адями бырыны шедиз. Шуэрес учырен сэрен юртын улӥсьёс ваньмыз мукет интыосы выжтэмын. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов юртэз эскерон ужъёсты ӝоггес радъяны косӥз. Улӥсьёс квартираосазы лэземын луизы ке, юртлэсь конструкциоссэ уй-нунал ӵоже чакласа возёно луоз. Удмуртиын туэ понна нырысьсэ грипп вирус шараямын. Та сярысь ивортӥз Роспотребнадзорлэн управлениез. Диагноз шараямын Ижкарын улӥсь воргоронлэн. Со грипплэсь прививка пуктымтэ вылэм. Али анализ Новосибирскысь научно-исследовательской центре ыстэмын. ОРВИен черлан кылем арня вискын эпидпороглэсь ог 6 процентлы улынгес пусъемын. Озьы ке но эпидпорог ортчемын Эгра, Завьял, Каракулино, Глазов, Пичи Пурга ёросъёсын. Роспотребнадзорын пусъё: куазь шуныт улэмен эпидеми югдур умой возиське. Соин ик грипплы пумит прививка пуктыны бер ӧвӧл на, вазиськоно улон интыя поликлиникае. Анай капитал программа 2022-тӥ арозь азьланьтэмын луоз. Нош нырысетӥ пинал вордэм понна куанер семьяослы толэзьлы быдэ пособие тырозы. Юрттэт выль арысен луоз. Владимир Путин лыдъямъя, пособилэн быдӟалаез 10,5 сюрс манет луоз. Та сярысь президент вераз нылпиослэсь тунсыкъёссэс утёнын йӧскалык ужпумъёсты быдэсъянъя координаци советлэн кенешоназ. Азьмуртлэн таӵе ӵектонъёсыз федерал бюджетэ одӥгез но пыртэмын ӧй вал. Но коньдон ужпумъёсъя министерство азьвыл ик вераз: коньдон шедьтоз шуыса. Элькунысь 110 сюрс пала семьяос 11 ар ӵоже анай капитал басьтӥзы ни. Нош быдэс Россиын та программая сертификат басьтӥзы 8,5 миллион анайёс. Шаерысьтымы 84 сюрс семья со коньдонэн улон инты басьтыны яке умоятыны быгатӥз улон интызэ. Со пӧлысь тросэз ипотеказэс быдэсак яке ог люкетсэ ворсазы. Анай капитал коньдонзэ со 60 процентэз семьяос уже кутӥзы ни. Солэн быдӟалаез туннэ 453 сюрс манет. Элькунысь пӧртэм калыкъёслэн огазеяськонъёссы трос нылпиё семьяос доры вуылӥзы. Ӟеч сямъя сизьыметӥ арзэ ни калыкъёслэн азьветлӥсьёссы ёросъёсысь семьяослы юрттэт сёто ужен но, кылын но. Таяз радэ мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы Якшур-Бӧдья ёросэ вуылӥзы. Нырысетӥ пумиськон ёрос администрациысь кивалтӥсьёсын. Калык огазеяськонъёс диаспораослэн улон-вылонэнызы тунсыкъясько, вань ке шуг-секытъёс, соку ик юрттэт сётыны дэмлало. Юанъёс пӧлын ёросын удмурт кыллэн интыез. Азьветлӥсьёс умой валало: котькуд калыклэн лулчеберетэз утиськыны, ас шӧдонэз юн возиськыны кулэ. Со бордысь ик ог-огдэ гажан потэ. Ужрадлэн кыкетӥ люкетэз, валтӥсез, трос нылпиё семьяосын пумиськонъёс. Ёрос администрациос лэсьто список, кытчы, кыӵе семьяосы ветлыны кулэ, и собере тани Ижевскысь огазеяськонъёс кенешыса, кызьы, ну, соос сизьым семьяосты ветло и уксё сёто соослы, юртто. Элькунысь армян калыклэн азьветлӥсьёсыз удмурт семья доры вуизы. Тодматскыны, кузьымзэс сётыны, кенешыны, вераськыны. Вот не говорят по-удмуртски, стесняются. А вот я приехал, чтобы им объяснять, что родной язык — это дороже всего на свете. Вахрушевъёс ёрос центрын уло. Соин но удмурт кыл ӟучезлэсь ӧжытгес чузъяське, но со анай кылэз вунэтонлы муг ӧвӧл. Куноос асьсэ калыксы вылын лулчеберетэз утьыны быгатэмзэс возьмато. Туж умой валэктӥз пиналъёсылы, малпасько, соослы со умой пример луоз. Со кызьы вераз, аслаз пиналъёсыз сярысь ведь дышето армян кылзэс. Мед мынамъёсыз но кыӵе ке но палэнысь учкыса, оскисько, соос мар ке но сюлмазы вырӟоз. Мынэсьтым гинэ дышетэмме кылзыса кадь сыбырӥз ини. Удмурт Элькунын калык кусыпъёс ӟечен лыдъясько ке но, та бордын ужез ялан нуоно. Огкылысь верало йӧскалык политикая министерствоысь ӧнерчиос но йӧскалык культурая огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы. Соос асьсэ вылын умой тодо но шӧдо, макем бадӟым инты басьтэ эшъяськон мылкыд улонын. Такие мероприятия — это необходимо сегодня. Зов сегодняшнего дня — быть все народы вместе. Если мы сами понимаем этого, что мы нужны друг друга, наши дети быстро поймут этого. Котькуд калык огазеяськон нимаз семьяос доры вуылӥз, но эшъяськон таин гинэ уз йылпумъяськы. Выль ар азьын азьветлӥсьёс нош ик куное вуылыны кылзэс сётӥзы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэс возёсъя министерство полицейскойёсын ӵош лысо писпуосты утён сярысь сюлмаське. Со улсын сюресъёс вылын 35 пост усьтэмын. Со радъяське катэз тӥяса кыз корасьёсты шараян вылысь. Нюлэсчиосын ӵош рейдъёсы потало полицейскойёс. Выль ар праздникъёс азьын рынокъёсын кызэн вузкарисьёсты но эскеролозы на. Нюлэсъёсты чаклан-эскеронъя 200 пала маршрутъёс усьтэмын. Соослэн огъя кузьдалазы ог 8700 иськемлэсь ятыр. Писпуосты коран учыръёс туннэ шараямын ӧвӧл на. Катэз тӥясьёс понна административной но уголовной кыл кутон чакламын. 5000 манетозь изъян ваем понна штрафъёс юнматэмын. Нош солэсь трос ке, пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны ӵекто. Выль ар азьын кызъёсын вузкарон трос интыос ужалозы. Дэбес политехникумысь эктонъя «Мериданс» коллектив Сочиысь куинетӥ степенё лауреат луыса бертӥз. Усточиос вылӥ дунъет басьтӥзы хореографи искусствоя «Гранд-фестиваль» нимо калыккуспо конкурсын. Лауреатъёсын пумиськылӥз Татьяна Трофимова. Ӵапак «Аямилова» нимо номерзы понна «Мериданс» коллектив куинетӥ инты басьтӥз. Номерез пуктӥсь, кивалтӥсьсы Екатерина Тронина нырысь ньылтӥз кырӟанэз. Собере эктон сярысь малпанэз вордскиз. Композиция туж яркыт но аспӧртэм пӧрмиз. Посвящён девушкам, которые пережили войну 20-30-е годы и которым пришлось некоторые моменты из жизни брать на себя, на свою ответственность, на свои плечи, мужскую работу. Хореография искусствоосъя конкурсэ Россиысь, Казахстанысь но Молдовиысь 70 пала коллективъёс пыриськизы. Дунъяны 170 котыр номеръёс поттэмын вал. Асьме эктӥсьёс ог радын ӵошатскизы искусствоосъя школаосысь усточиосын. Соин вормон капчиен ӧз сётӥськы. Соиз но валамон, «Мири Данс» коллектив али гинэ тэтэ карыны кутске ай. Кылдэм дырысенызы ньыль ар сяна ӧвӧл на. Ми ветлӥм Санкт-Петербурге, сэре Казане. Ми отын вормылӥм. Юн яраз вал милям, сэре тӥни Сочие ветлӥм. Мон пичи дырысен тэтчасько ни, и эктон мынам сюлмам. Мон азьланяз но таин выро. Ньылетӥ арзэ ветлӥськом ни. Коллектив туж умой, ваньмыз сыӵе шудбуресь. Ӵапак та нуналъёсы «Мири Данс» коллектив вордскем нуналзэ пусйиз. Сочиын калык куспо фестивальын вормыса, эктӥсьёс асьсэлы усто кузьым но лэсьтӥзы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкаре Россия Дед Мороз куное вуиз. Солэн Удмуртиен тодматсконэз журналистъёсын но нылпиосын пумиськон бордысен кутскиз. Выжыкылысь герой Тол Бабаен тодмо шуыса вераз, озьы ик спортэн эшъяськонлэсь кулэлыксэ но пайдалыксэ пусйиз. Дед Морозэз шаерамы витё на трос пумиськонъёс но ужрадъёс. Нылпи юртъёсын, эмъяськонниосын но трос нылпи вордӥсь семьяосын. Россия Дед Мороз сюрес вылэ потӥз ни нырысетӥ шуркынмонэ. Ижевск дорысь со 13 каръёсы вуылӥз ни. Таин ӵукна понна ваньмыз. Нуналды мед удалтоз, чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.